Jadi itu ampai ko engka anakta depa naballega namati tu anak wali istilahta idi. Mega tau to, tapi mega tau salah paham ko anak wali itu. Nakibuarangi raja-raja, nappa tau-tau nalia waju-waju, nappa iyaro anakna tuwe de nappa baju-waju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwan fillah, yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillah. Syukuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkaki pada napasita rupa ri lalenna iya onrong masigi'e dalam rangka pengajian rutin ya, Forum Komunikasi Masyarakat Sidrap. Mudah-mudahan ini menjadi ajang silaturahmi. Sebab kunci yang paling utama dari silaturahmi adalah umur itu dipanjangkan. Jadi, ko meloki palamperi umurta, bangun silaturahmi. Walaupun iyaro to panrita dua rupa batena maknai, engka makkeda ipalamperi umuru'na nasaba rampe-rampe madecenna tauwe malampe. Engka to makkeda memang umurnya ditambah. Jadi engka tu makkeda tania umuru itambai, tapi rampe-rampe madecenna tauwe. Namo mateki de to napaja narampeki, inaro maknana ipalamperi umuru'na. Sebab mega tau rampe karena kuat bersilaturahmi. Engka to pahamiwi makkeda itambai mematti umuru'na. Kuantitasnya ditambah. Jadi ada dua, kualitas hidup dan ada juga kuantitas hidup. Iya. Jadi mudah-mudahan dua-duanya ilolongeng. Itambai yattokki umurutta, kemudian yang kedua, de to napaja narampe madecengi padatta rupa tau. Itu yang dua-duanya sitongenna melo ilolongeng. Kemudian, story. Satu. Tapamaju cedde. Kalau bisa maju. Iya, situ nih. Oke. Jadi, jolo, taleng maladde ka sedih. Bisa manyawa. Jadi, onna kita berzikir. Sitongenna memang okko tu agamata dua. Jadi, iya ko amalia seperti tadi ini zikir dijadikan wirid, iyanaro yaseng barakka. Jadi, iya ko engka tau millau barakka tu sitongenna, tania, istilahnya tania ceramah. Bukan ilmu yang diminta, tapi amalia. Nasaba iya tu sikkiri e, iya tu papole barakka. Kemudian iyaro paddissengengnge sitongenna itu mengangkat derajat. Makanya, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi, iya ko barakka tillau amalan. Makanya ko loki siruntu to panrita, engka to panrita loki wette siruntu, illauki amalan, illauki zikkiri. Misalnya apa yang bisa saya amalkan, termasuk kan engka amalanna Imamul Ghazali. Ya, engka tu sikkiri narena pangulutta Imamul Ghazali. 1000 siesso. Tapi beda-beda setiap hari. Itu yang mendatangkan berkah. Cuma iya makkokko ko millai te barakka memang foto. Jadi masalah. Barakka nasa tas barakka, barakka. Ini dia mapfoto. Ini menjadi masalah. Jadi, iya tu ku ilalenna agama dua memang tu. Penting memang diisi akliyah. Jadi, iyako engka majelis na maccarama mi bawa degaga sikiri'na, bubar tu matu itu. Tidak bertahan lama. Nasaba iyaro caramae hanya mengisi akal. Tapi iyaro sikkiri'e mengisi kalbu. Jadi kadang iyaro kalbue membutuhkan juga makanan. Membutuhkan tu otak e. Jadi makanya ceramah itu untuk otak, sedangkan zikir untuk kalbu. Nah, iyanatu namega tau, sitongenna kan iyaro kalbue untuk mendatangkan ketenangan. Jadi iya ko waramparang kesenangan. Sisala ya. Jadi iya tu ampai ko ku ilalenna kehidupangnge, tidak pernah harta itu mendatangkan ketenangan, tapi dia mendatangkan kesenangan. Iya. Ina tu ampai waramparangnge pede mega gagana, te pede mega sussana. Mamma ni tinrona itu te degai otona, iya tu limai otona jokka de memang tinro matanna. SMS pole mi Telkomsel tama na liwa selanna nasaba itu na tapagi na oto. De memang matinrona. Iya, karena memang tidak memberikan ketenangan. Nasaba asenang-senangeng. Tapi kalau ilmu, zikir itu memberikan ketenangan. Itulah sakinah. Nairu yasengnge atennangeng, de nirulle melli. Iya ko kesenangan wedding yelli. Meki lo Malaysia, loki makkapala, wedding yelli tike. Kan makkiro meki lo mappesawa, wedding melli tike, meki lo jokko-jokko Singapura, wedding bisa membeli. Tapi kalau ketenangan tidak bisa dibeli. Iya. Iya na mega tau makkokko apa masussa, irite makanja kehidupanna. Iyana tu namake ka mapposting maga melo yangga maga padahal sitongenna de natenna apa peneddinna. Iya. Ini yang banyak menipu dirinya sendiri. Iya. De to gaga kodi. Iya. Oh, napasamana gulawenna. Padahal tania asli. Supaya melo yangga makkada mega, mega gaganna. Ini kan jadi masalah penyakit. Iya, itu tidak mendatangkan ketenangan. Iya. Wedding satenangi tasengaleta cinampa. Iya. Engka lalo lo minreng ulaweng napake, lo bottingnge supaya ini tete makkeda kaulana reobbi matu nappa naparewa kasipunnana. Tau malasa ni itu. Iya. Tapi de to gaga ko dikasih. Ini penting saya sampaikan supaya kita tidak larut di sini. Sebenarnya kan huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Kan di situ. Jadi sebenarnya kita ini mau mendatangkan dalam kalbu itu ketenangan. Jadi makanya asikiriki. Karena sebab magi ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iya tu sikiri lao ri Puang Allah Ta'ala napatennang ati. Iya. Tapi iyaro sikiri bu de to na sembarang. De na sembarang. Apa namutu ayat Al-Quran iya seto sikiri. Inna a'taina yasa sikiri kui bacai. Kemudian suratul Fatihah jadi zikir. Itu jadi zikir. Jadi aja takkeda rasangnge sikiri apa subhanallah walhamdulillah, tidak. Namun surah-surah pendek itu bisa jadi zikir. Nasaba yasengnge zikir kalimat yang mengantarkan untuk mengingat kepada Allah. Agi gimana? Iya miko degaga lafaz, degaga ipau, tapi peneddingnge mi bawang merasakan kehadiran Allah, kemudian kita merasa tunduk, maka itu disebut tafakkur. Tania sikiri. Bahaya to tau maketu. Apa sijammi tau iya tu mannawa-nawa nassabari namacawe liu pole Puang Allah Ta'ala pappeneddinna, masero lebbi nasa Nabitta iya manna iya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu tingginya nilainya orang yang tafakkur. Iya. Jadi, yase itu iya tu tau ma de gaga bacana, tapi merasakan kehadiran Allah daripada itu mabbaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Subhanallah, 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 lalu supaya pikir kan ada 1000. Itu kan jadi masalah. Walaupun itu tetap ada pahalanya. Mestinya zikir itu kan dinikmati. Namoje tu tau manre, narekko ibala iya tu namalunra. Coba digare. Itu kenapa? Dan zikir juga begitu, sholat juga begitu. Tapi memang tantangannya kan besar. Nasaba magai, iya nengka aga-aga ijama, naturung malaikae, de tulle jamai metta ko de namakanja teppae. Itu ampai ko to massikkiri, maderri de panaccanne akkacica bilang-bilangnge taddenna ni. De na cakkarudu, matinroi. Patu cakkarudu nasedding mopa. Iya na taddenna tau matinro ne, itu de na tau cakkarudu. Iya. Kenapa dia jatuh? Kenapa kita tidak merasakan? Karena zikir itu mendatangkan malaikat. Dan malaikat itu membuat resonansi kalbu kita itu lembut. Dan itulah sehingga kita mudah tidur. Makanya kega wettu namagampang te matinro, narekko di malaikat itu hadir di sekitarnya. Mangaji tauwe. Pasti itu. Yang kedua, massikkiri. Yang ketiga, ko subuh. Karena di situ malaikat penjaga malam dan penjaga siang ketemu. Yang keempat, ko Jumai. Iya nenre pakatoba ku mimbar de nagalullu je mata na maka pajamui. Kenapa? Karena seluruh malaikat rahmat itu bersaf-saf masuk ke dalam masjid. Itulah sehingga kita tidak bisa tahan ngantuk. Karena resonansi malaikat. Kapan lagi? Di bulan Ramadan. Oi, gampang pate matinro. Karena di situ resonansi malaikat. Nah, begitu. Magi pakkandang yang ada di cakkarudu lettu subuh. Ini itu makanya tadi ya. Iya. Kan begitu, Pak Bu. Kenapa di majelis zikir itu kita mudah ngantuk? Kenapa di majelis ilmu itu kita mudah ngantuk? Karena malaikat datang. Iya tona tu passabarang, iya ko engka bola de nurulle monroi matinro, berarti rumah itu jauh dari malaikat. Atau ibalik, malaikat jauh dari rumah itu. Makanya passurona Nabitta dua, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, la taj'al buyutakum maqabir." Kanyu pasengnge, Bu, aja na to ko masigi mangaji. Tabawai lao bolata baca Quran. Apa itu ko masigi mabbarakka nyonrona, bolata itu melo barakkaki. Sempajang sunnae, tabawai lao bolata. Aja na ko masigi tajama. Magai, masjid itu sudah berkah. Makanya Nabi itu tegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi nasaba okui masigi massempajang sunnah. Aga naseng Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monroi ba matinro siba monroi ko tu monro ba. Parewai sempajangnge. Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Nasaba magai, penting rumah itu datang malaikat rahmat di tempat itu. Pak, iko masigi kan onroi di malaikat. Ini bolata, Pak, de tonroi massempajang, itu kan jadi masalah. Apalagi ka makkokkoe mega bola masalah. Nasaba napasibolai kamara mandi siba WC siba kamarana kan? Iya kan? Iya. Naonrona setangnge kan WC kan? Jelas. Kapan dibuka pintu WC, jinnya akan keluar ke kamar. Tamaki WC ko masuk jin lalu ke kamar. Kan begitu. Makanya mega tau nakenna lasa makaleleang. Diru'ya berulang-ulang pajamona sama nyawa moje ko siwenni tapi ko dua penni malasa sika. Namo sionroang memang ko setan. Kan gitu. Dan itu tidak disadari. Tapi kan, saya ndak salahkan, Bu, bikin WC di dalam kamar kan ndak masalah. Cuma kami tahu pada itu maka perlu hati-hati. Nasaba iya ko tabbuka i matteru, bisa kamar itu dihukumi semua WC. Jadi ko massempajang ni ko kamarata, pekoni. Nah, tapi saya tidak mengatakan WC itu dihukumi semua, kan ada ulama yang sampai ke situ. Walaupun dia mengatakan tidak, batasan WC itu yang cukup. Tapi kalau tidak ada pintu kan jadi masalah. Nah, iya. Dia pada tomatoatta riolo ka WC na, kemudian na bolana maka bela. Nah, ka bola aju mi bola. Iya, pemako ka ko di dalam kamar monro. Itu bolak-balik kita, apalagi kalau masuk kan di situ. Itu penting saya sampaikan. Jadi ndak usah aja natasappai ko mega lasa makaleleang. Pak, mega tau, Pak, alena sibola setangnge malasa, bali bolana nataro-taro, nasai pura memang sia lalu kiur bolaku. Nah, ale lasanna. Ini kan begini sekarang ini. Kemudian, jadi iyaro sampaikangngi, usahakan perbanyak zikir. Magi iyaro subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 setiap selesai sholat. Itu zikir sitongenna. Sikkiri itu. Kita baca iyaro, meki matinro iya to ribaca. Na de tu gaga ku idi sellengnge. Apapun gerakan pasti dimulai dengan zikir dan diakhiri dengan zikir. To me manre ma bismillah, to melo kan alhamdulillah. Kan semua, itu zikir semua. Apa de tu gaga-gaga jama de nakiappalang. Ko istilahnya ko melo moki maccuri tongengi sunnahna Nabitta. Termasuk mendahulukan kaki kanan. Kan jadi itu penting. Ini dulu penting saya anukan. Itu kehidupan sehari-hari istilahnya. Kemudian yang ketiga, yang kedua, engka to penting sampaikan. Makkeda, iya tu ko agamae, Pak, Bu, sitongenna. Dua mi je tu maladde isappa. Ko to mi salama, dua mi. Jadi, de to mabbicara pahala, de to mabbicara keistimewaan, de to mabbicara utama. Dua saja. Yang pertama syafaat. Yasengnge syafaat pattulunna Nabitta. Walaupun iya matu syafaat tak bagi-bagi, engka makkeda syafaat anak perempuan, sebab kami to hadisna Nabitta makkeda siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Kami metto. Ko makkeda Nabitta nigi-nigi to mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang ahli ibadah. De nagessai api neraka indo ambo'na. Itu salah satu keistimewaan anak perempuan. Yami ko oroane tappunnai sabbarani. Iya. Kemudian yang kedua, siapa yang meninggal anaknya yang belum balik, dua atau tiga orang, maka anak itu tidak akan masuk ke dalam surga kecuali dia bersama dengan ibunya. Makanya dia selalu menunggu di pintu surga itu. Jadi itu ampai ko engka anak tadi pernah balik na mati itu anak wali istilah tadi. Ya, enggak tahu, tahu. Tapi mega tau salah paham ko anak wali itu. Nakibuarangi raja-raja, nappa tau-tau nalia waju-waju, nappa iyaro anakna tuwe de nappa baju-waju. Iya. Mega. Iyaro matewe nalia waju-waju tau-tau, tapi iya tuwe de nalia waju-waju. Kan begitu. Makanya kenapa banyak orang musyrik ketika ada anak kecil yang meninggal, nasaba de metto napaja setangnge, makkeda pekko carana nawedding tama ranaka. Nasaba engka jaminan natama suruga ketika dia punya anak yang belum balik meninggal. Engka jaminan natama, makanya napancaji musyrik supaya dia natama suruga. Kan itu pakkuragana, makanya hati-hati ki. Iya, kuncinya magampang ladde. Iya, ko engka anakta mate, depa naballe ga namate, kasih nama, kalau bisa diakikah, akikah supaya tappunnai. Selama dia pernah hidup. Iya, namo narekko de nengka natuo najaji, ndak masalah. Ndak usah dikasih nama, tidak usah, cukup dimakamkan saja. Tapi ketika dia pernah hidup, kemudian takasih nama, talengi aseng. Kemudian taakikaiwi. Supaya nanti itu kita miliki di hari kemudian. Selama mampu. Dan kalau dia tak mampu, tidak masalah. Karena akikah itu kan untuk melepaskan gadaian. Apa iya tu sininna tau jaji itu makkatenni maneng naseng Nabitta. Maka untuk melepaskan itu dengan akikah. Di mega tu tomatoa, Pak, Bu, de nahakikai anakna. Banyak. Biasa to nenena mi mahakikai appona. Sitongenna tu hakikai tania nenena appona. Nene hakikai appona. Mestinya orang tuanya. Nasaba alena melo lolongengi syafaat pahalana. Jadi, Pak, engka tu ko yaseng agama syafaat pahala, Pak, Bu. Iya ko makkibua ide wija-wija engka ilolongeng bonus. Jaji namo de nakiringengi pahala, narekko makkibua deceng engka ilolongeng. Massempajangi anakta, massidakkai anakta, massikkiri anakta, mangaji anakta, engka maneng tu appalangi lolongeng. Jadi tania untuk idi na amalkan untuk alena mi, tapi malolongengi, iyana riaseng syafaat pahala. Bonus yang didapatkan orang tua dari kebaikan anaknya. Nah, iyana tu ampai pede mega wija-wija, pede makanja. Bukan mai ko 20 anak-anak nassempajang loro maneng, weh, na 20 tu apala sempajang loro, loro masessa. Yo, pokok ciddi mi, dua mi, ciddi kiru, ciddi gimpe de ga. Makanya di situ. Tapi ya kui de gaga bija-bijatta, berharap enroni mengambil anak angkat. Aja mo tabawa lo bolata. Ya tiasengnge je anak angkat, de namutlak makkeda bapa lo bola, tidak. Namo ya lemmi bantuan. Makkeda iyaro anakna yanu, ya pamelo, ya melo bantui sikolana, ya melo bantui makanannya, begitu. Namo de tabawa lo bolata. Tabantui. Apalagi ko tau maneng, oi. Idi to manangnge jalalo tamasekke. Desi saga bubuana tu ko to manang namasekke. Iya. Apa ni kami melo doangengngi. Anak e lagi renunga makkeda to panrita iya ko wija-wija murennunga melo doangeng ko buta ciwali ko. Iya ko tauleangngi murennunga buta rapa ko. Itu istilah. Bettuanna iya ko anakmu murennunga balu tentu tau. Apalagi ko tauleangngi na de na gaga lalenna. Kan begitu. Bikin tissangi maga sija'na te nallupaiki ko to mate, Pak, punna de'ga to tajampang. De ni engkalinga curitanya tu te kini tissangi kada maga sija'na yallupaiki ko to mate. Ya to mi tu ko tutu na make ga cincolanna tau, anu Bu Aji, ya, Bu Aji, Bu Aji. Ya ko to mate de na ga rusak. Iya. Iya. De gaga tau mate, Pak, melo keluarga na taro bolana dua empat de gaga melo. Lima tanre siwenni nasalemmai, nakabungiki ko monro. Iya, makanya aja takkan napoji ka lakkeku, iya napoji sani makkokkoe ko mate masa de nabbaine. Tuki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko to mate. Itu begitu. Iya. Makanya tapassadiangangngi aleta. Apalagi umur-umur kita kan sudah mabbuatangngi nilai ase kan. Iya. Upidi malolo ka dua mo, kali to mate malolo, to mate matto, ya bangsa nanti jadi tamu ki mate malolo. Kamatoni. Itu ciki berita tajam. Itu kuncinya. Makanya saya mengatakan siapkan diri kita. Usahakan nak bokota. Iya. Apa iya ko degaga boko tu manrasaki. Makkeda ka onna, idi ni kare male standar aleta, aja na to mabela makkutana, idi na pahangi agama. Setiap bulan lo mappengajian. Engka siaga tasiareki burukna tomatoa lalenna sitaung. Biasa katellu ko pura mappabotting, apa na masiara kuburu botting parellu. Akkadua mi ko de, nasaba Idul Fitri siba Idul Adha. Idi lagi mappahangi agama, akkadua mi lo masiara kuburu sitaung, apalagi anakta de napahang. Aga kira-kira? Kada bija-bijata meta renung, iyana ruasa mena makkeda ko bija-bija renung buta ciwali, ikira lo jupanna massikola imi natalipo ko cappu idina. Cappu pidina natalipo makkeda cappu ikiri cappu ni diku madega meka malian meka malian. Ya ko pura kiringa di de natalipo kada lettu ni, ma SMS mi kada kadi kirimatta. De mewa na nangka talipo makkeda maga tu madisi-disi muki purani ga manre de to kata de nangka nakutana tuki apalagi ko to mate. Kan orang wigare. Masa itu batu, Pak. Ini aja nene rulawangi pasilapo, pasilapo gangka siku tuli apita ko tolo botting lo aga. Tunjuk kono. Tau malaseng itu. Iya. Iya. Masa ki ko mate ki, namo ta pasilapo lo, ta masa ko mate na bedi munri itu male. Kan manessa. Iya. Pak mega je tau, Pak, makaleleang. Meloi massempajang. Ya ko malleppai, te malisa-lisa apa maka soli. Napake lo malleppa, pura malleppa te naleppi, de napake. Iya ko massempajang parellu, la iya masa lisa apa nakadikang toli napake. Padahal dia malleppa, rengnge sempajang sunna. Nah, orang mau kare. Iya ko lai massempajang sunna, iya rumah soli napake. Lai malleppa, wah. Pattareppa juta sali sebana nalli, ko to pa Surabaya. Oh, ita ko kamana rena-rena, napa dilutu-lutu e kamana pake. Ini jadi masalah. Pake lo massempajang sunna mi. Sisenna pura malleppa te naleppi, napabbere ko lamarinna. Le ko le massempajang parellu, la iya baru kadikang itu dina pake. Maka nanti ko jeto. Dengar. Kadangkala kan begitu, tapi de to gaga ko de gaga. Ada to buto? Iya, mesti disadari itu. Pakaian-pakaian kita itu, Pak, bukan menjadi saksi mana mati. Usahakan aja na bebankan. Iya, aja na bebankan. Betul kan aja nanti masalah pakaian aku suruh munri. Iyanaro bawang makkeda, iyana bana welingi dasar. Makkeda engka tau, Pak, Bu, di pala pakaroma nasilikeng isi, 500 itu tertunda tama suruga untuk mempertanggungjawabkan. Jadi purani manre daging unta, nangka daging unta tasilio isina pake sini maggoro. Rewa ilo bolana, daratna teno lo mappasilesu. Na makaleleang sedding iyaro, leppangi sapi di pala pakaromana tena silikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga gara-gara iya. Jadi pala pakaromani. Aga pa ini cappa lokana te ila bawang. Daun loka ila bawang. Engka termasuk mitte tello, mitte po pada-pada maneng. Iya. Lao pasae maccoba lasse, nacoba maneng lettu cappana. Begitu. Makanya itu ko to memang coba bu dena wedding alang alewe tu. Mestina tu ko makkeda wedding ga coba, makkeda wedding tapapala limatta. Kada tabe talena ucobai. Dena wedding idi malang aleta. Itu ndak boleh. Kecuali iyaro gaga napassala memang iyaro wedding coba. Napassala, de napasigaru sibaru nabalu. Itu boleh kita ambil. Tapi kapang sigaru de nawedding alang alena. Ipappala bi memang makkeda talena de ucoba. Talena pajappureng. Makkomoro bateta maccoba? De. Nih, lu apa di ulu? Banyak, Pak, Bu, mega. Magi makkukua na mega lasa makalelea, kemudian banyak anak-anak kita nakal padahal makkedaki tuli massempajang mo kaji, Ustaz. Nasaba termasuk iyaro anrewe de na makanja. Loki mappengajian. Yalai tak dua kotak. Biasa tong kata? Biasa. Kalau mappengajian dua kotak, nale cidi, nasa, silakan cidi, nasa meka parewe cidi. Cidi mi halal lah, tapi engka cidi haram. Ya, ko nanre bija-bija itu mancaji masalah matteru. Lantuk balu salata wa dua arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenni itolak paddoangenna lolo sempajang. Engka to, de to nalai dua, cidi mi nala, tapi napasikumpului. Nabukka iyaro nappa nalai sedda napalettei. Tapi de gaga ko, de gaga, de gaga. Itu jadi masalah, Bu. Aja takkeda lo mappengajian, namo lo bottingnge. Iya. Makkunrai. Aja lalo, aja lalo. Anu haram tu. Nah, iya ko 40 essona, 40 wenninna de gaga. Iya, iya, uwa pikkiriki ladde, Pak, Bu. Tania iyaro makkeda sempajatta, paddoangetta. Iya ko engka tau melo lao umrah. Kemudian dia makan makanan haram sebelum dia berangkat. 12 essona okko Makkah, siba Madinah, na 40 essona itolak paddoangenna silolo sempajang, maka kira-kira lettu rewe de diterima. Itu paling hati-hatinya dalam sisi makanan. Iya. Pamela tau padena jampangi ero. Ini penting saya sampaikan. Jadi, putapati kayak makanan mati je anakku na betta maka, ka banyak jalurna gara-gara iyaro. Makanya, aja na je na anak idi na makokoe. Ando? Adepi gaga itu pole manassai memang pole harang, kan jadi masalah. Iya, aja nani bicara makkero. Anu manassai memang. Ado, iya na subahat e. Betul na anu tu maggare-gare. Iya. Na make iya sengi anu harang, kayak itu harang itu dua prosesnya, Bu. Engka harang nasaba bendana, engka to harang karena prosesnya. Ya ko harang bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram. Sapna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iyaro balu-balu takangi di punna. Tapi ibalu dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina nuta, makkeda, 500 sabbu menjadi tu balukangi. Makkeda, mako padatu na 50, kada, ih, de na dapi modalana, de pa gau saro. Bisa kami made tena saya taro ni, pada taro ni. Padahal 50 bisa guna saro. Maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram. Maega? Iya, tapi dia tu kagak kodi. Iya. Makkeda mabbalu ka halala. Halala memang to mabbalu, tapi polenna mancaji haram. Nasaba dari kebohongan. Makanya ko meki mabbarakka balu-balu, ta balu nabiki. Na iya Nabitta de nakkana rogi mabbalu. Ya, ko engka paccarama makan mabbalu rogi Nabitta, itu penceramah tidak baca sejarahnya Nabi menjual. Magi Nabitta na dipinang oleh Khadijah, karena Nabi menjual barang-barangnya Khadijah itu selalu keuntungannya besar. Tidak pernah rugi. Pekko batena Nabitta mabbalu, iya Nabitta mabbalu, nappa modala'na, nappa nasoro te pasaroi. Pada ibaratna makkeda, iya lo otti lo tekai, siaga modala'na. Makkeda, 10 sabbu tu walliangngi sisai, siaga meta langi, siaga meta pasarona. Ko makkeda 12 sabbu, kada iya talani. Jadi mabbarakka, nasaba tauwe pasaroi, tania alena saro. Jaji modala'na pau, melliki wajojo ko Juppandang, 500 sabbu talliangngi. Ongkosona lokko mai misalna 100 sabbu, berarti modala'na 600 sabbu. Iya nengka tau makkutanani, siaga wajutta kada iya, 600 sabbu tu modala'na, ko meki malai siaga meta pasaronga. Makkuamiro. Oh iya, na tu apa ini na barakka? Iya, engka mabbalu makkoro, Nabitta makkoro mabbalu. Iya. Seandainya kita mampu lakukan itu, halala na mabbarakka, nasaba magai, mario nyawana tau malengi. Yo, bui dika to dia melo taja, bai wadi kami kalasia, wadi kami yanu, wadi kami sekoe, kan begitu. Makanya napa umakai ka? Napa ko pun nasala, pakala sika, tau kalasi na itu. Ina kada pakala ka, tau kalasi na itu. Itu begitu. Ini penting saya sampaikan. Seandainya orang menjual begitu dia mau pakai, de gaga. Mabbarakka poleanna. Iya. Pak itu yasengnge anu mabbarakka, de to na tania to eganna. Tetap monro. Iya. Jadi iya ko meki mite yasengnge gaga mabbarakka. Engka naita mata. Dah. Engka naita mata. Nasaba engka memang to tu kaidah, ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda ini perkataan ulama sufi. Makkeda iya ko engka tau majjama, naiyaro jama-jamanna mestinya dibayar. Kalau nilai pekerjaannya dibayar 1 juta, tapi dia mendapatkan dari pekerjaannya itu 5 juta, maka Allah akan bukakan jalur sehingga uangnya itu akan keluar. Tapi iya ko engka tau majjama, 300 mi kasi sebbi nalolongeng, padahal mestina ko ipagaji iyaro tau misalnya 1 juta, maka Allah akan tutup jalur rezekinya sehingga rezeki itu tinggal. Olengi contoh supaya masih kita paham. Engka tau, Pak, 10 juta gajina siuleng, tapi anakna malasa, kenna peddi ulu. Iyana tania pabbura 1 juta nanre, de namainga. Tapi engka to anak-anak, ciddi tau, mahonoro mi tomatoanna. 300 mi sebbu gajinna siuleng, nakennai peddi ulu anakna, Bodrex melo nalliangi napaja malasa. Iya. Engka tau sogi, Pak, mapeddi ulu. Dia ko Panadol mi panre, namo nanre lima papa de to napaja. Iyana tania obat Singapura nanre, de napaja. Magai, Allah membukakan pintu supaya rezekinya itu keluar. Iya. Naisappareng laleng, naibukka, na de namegenna. Tapi engka tau, Pak, irita la makkeda mahonor-honor mi je iya tauwe. Na 300 mi iyaro sebbu gajinna siuleng. Na megangi ro pangelli sabunna, na iya gajinna. Tapi dia bisa beli kendaraan, dia bisa beli ini, magai. Nasaba natutui Puang Allah Ta'ala dalle'na supaya ro jalur dalle'e supaya de nassu, tetap tinggal. Iyanaro yaseng anu mabbarakka. Itu maknanya. Biasa tu, Bapak, Bu. Biasa tarasaka makkeda, engka tu tau makkeda, "Issa je magampang pole dia, magampang to cappu, issa kanaga wellina cappu." Kan biasa makkoro, anu de nabarakka, iya tu. Tapi de to gaga ko de gaga. Pasti tarasakan aja nana ya, tetanai ini na rana-rana perjalanan tak nama coa itu. Nama pammulai pura ki botting la tu makkeda, nerissa tu makkeda. Aja na ustaz sialo ku akkeda maga-maga makkutana-makkutana na irissa mua tu paham. Nah, begitu. Na macoaki na iya. Begitu. Makanya dia anukan saja. Dan itu bisa. Makanya tu mega tau nasala wettunna bapakna kasi mappagguru-guru mopa koni, mega-mega gaga welli, melli ka bakoro, melli ka anu, melli ka penne, melli ka iye. Magi nancaji camat, mancaji kepala dinas. Bisa kalaga welli na cappu. Anu de nabbarakka iya tu. Lai bukkareng metto pekko carana na de nonro. Iya. Jadi magampang Puang Allah Ta'ala, Pak, ko melo tau ri dalle'ta na magampang. Natutu bawang pengeluarannya weddingnge nonroi massu. Di loki pasae de to mabbalanca, Pak, main apa ki manu na kesabata, weh, engka tiano, engka anu tala he, de na to mangelli. Iya. Iyo poko anu de nabbarakka, nappai mamotoro lai cope memang ni. Lettu, maka makoro. Iya. Koslek ni lampue, mabbettu ni tarapoe, maga mani tedde ni motoro'na, mallaga ni anakna, malleppu ni anakna, semua diongkosi, mage ipassu maneng iyaro, sehingga tidak ada yang tinggal. Iya. Makanya sitongenna tu ko meki salama, tapakanjaki bawang ni iyaro anu tama ko idi, insya Allah salama ki. Iyanatu ampai engka yaseng sekke, engka yaseng passidekka, pattola abala. Iya. Na lima mi kunci kehidupan, sempajang aja tasalaiwi. Namo maga repata sempajangi. Pak mega tu nasede tu sempajang, massempajang patolo galungnge mareppa. Maji nangka aga ji musappa, kalau ko galungnge makkeda massappa dalle, pekko ji yaseng, sagilingang itu kapang. Manengka dalle musappa nappa mallupai malekkoi dalle. Mestina muallupai massappa dalle gara-gara engkau dekat kepada yang membagikan rezeki. Iya. Kata balik itu. Mangi de massappa ja, marepa mabbalu. Naga musappa ko mabbalu ko dalle. Masa musalai pabbere dalle gara-gara sappa dalle? Kan begitu. Allah kan yang mengatur rezeki, alena malekko dalle, alena tau matorokakko. Masa musalai dia ro nappa gara-gara dalle musappa. Makkeda iko ke Puang Allah Taala mabbicara makkeda tau pasigilingan na otakna. Nanya matorokangi dalle na nappa dia nalokku iya nappa iya rolo nurusu dalle. Kan begitu. Jadi tidak ada alasan itu makkeda dalle nasappa na dia nassempajang. Kan begitu. Jadi aja mestinya makkedaki gara-gara sibukku makkasiwiang sehingga saya lupa mencari rezeki. Iya. Iko nadapi wettunna sempajang. Ya ko depe tu lelo masigi e jolo, ko mo bola ate apa tajam. Iya. Assamu tu sempajang ko ki boleh jam. Iya. Iya mi ko tau macawe pole ko masigi lebih sikanja-kanja no ko masigi e sempajang. Iya, pakenya makkeda engka tau de nalo masigi mabbere jama, makkeda Nabitta, de namo usuro itu makkeda lo bawangi api bolana mutunu. Karena itu sebenarnya keadaan api neraka. Iya. Apa aga mangka to makna iya ro makkeda itunu bolana, makkeda pa iya tu te itunu bolana lahi no. Ko nanre api bolana dia tu kan memonro lupa no. Itu artinya dalam ibadah itu mestinya engka. Napa dikanja'na tu ko tolo mabbere jama, Pak. Napa ki malalo lo masigi makke apala memang. Makke Nabitta nigi-nigi to majjenne okko bolana nappa lo masigi massempajang parellu, itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali dan disiapkan istana di dalam surga. Itu ampai suroki majjenne nappa lo masigi. Aja to ko masigi majjenne. Okkoki bolata. Makanya Imam Malik itu namo rusak, ko rusak jenne namo mencari masigi lari to rewa pe malo bolana. Majjenne nappa rewa pe. Nah selama ibu nappa la haji dan umrah jero. Tatopa bola ko suruga. Maga tassaddi ko engka tau poda makkeda ko majjenne ko ko bolamu, walekko di 130 juta. Wale to ko bola ciddi. Ai, namo tama jenne siwali ko pitu na masigi na rusak jenne na lari to rewa. Iya kan? Makkiro nasaba pahala kan? Makanya tausahakan ya jenne ki ko bolata. Iya tu masigi jenne kan masigi hanya darurat. Iya mengko toko masigi na batal jenne, nappa ki massu majjenne atau memperbaharui wudu. Engka mupa jenne tapi meloki majjenne pemeng. Nasaba matanre to apalani itu. Jaddidul wudu. Iya. Jadi engka mupa jenne tapi to majjenne. Istilahna gurutta malusa ni jenne. Purani pake mabbelle ai, ya jenne ni pemeng. Apalagi ko purani manonton TikTok ya tutup ya, ya, maka ai, dia. Iya, gitu. Jadi itu penting untuk ibadah. Apalagi ko depi gaga berjamaah kan, depi gaga posisi ku ilalang masigi e. Saf pertama, sibawa enneng tau okko monrina imangnge. Kan itu. Yang paling utama kan imam. Imonrina imangnge enneng tau. Kemudian yang kedua sebelah kanan, ashabul yamin. Kemudian ashabus shimal. Ita sakami itu maka dia tu saf pertama yang makanja. Dia pada-pada tu. Iya tu okko monrina imangnge makanja ladde tu pitu tau. Tujuh orang itu, tiga ke kiri, tiga ke kanan, satu di tengah. Yang bisa menggantikan imam itu makanya pas berdiri di tengah itu, itu dipatuju imamnya. Tapi aja tu majiga ulah ketemu koro-koro ke bacata. Salah kami imam itu makanani, ahem, aga, ahem. Apa tujuh ko? Ini kan kadang-kala. Kemudian ashabul yamin yang sebelah kanan. Iya. Kemudian ashabus shimal. Iya. Tapi de nawa diala hukum iyaro, yala mi padilah. De nawa dimancaji hukum. Apa ya ko meki pancaji hukum, mi marasaki. Maka saf pertama paling makanja, mama itu bangun nape masigi 100 meter lo manre. Dua na saf lo monri. Atau makkedaki yang sebelah kanan makanja, ibawa imangnge loko sunnah. Apa tu melonro monri tau maneng, kan ndak bisa. Makanya ndak bisa jadi hukum, hanya menjadi fadilah namanya. Keistimewaan. Jadi fadilah itu tidak bisa merubah hukum. De nawa dirubah. Iya ko monro ni okko toko na tu. Iya. Yang kata tu pahami. Ada juga yang memahami itu saf pertama bukan orang yang di situ, tapi orang yang pertama datang ke masjid. Jadi tania tau tattongo ko tiyolo barisi pamulangi, tapi tau masijai engka. Apa makkeda, makkeda tu cigau ko, makkeda saf pertama itu tau pamulangi ko talkama pite na lupa tamu matteru-teru la yolo ko tatu ko, maka tu lupa tau panalolongan de comon riangka. Magani. Jadi engka makkeda yasengnge saf pertama adalah orang yang pertama datang walaupun dia di belakang tinggal. Golongan yang pertama datang. Tette siramo pinang kana melo massempajang loro. Wah, iya tiasa to mali lalada itu. Iya. Pak, tapi rata-rata tuh itu TK mega de nulle monro ko masigi metta. Nasaba ero na magampang matinro tau. Nasaba malaikat itu memang kan resonansinya di situ. Makanya itu ko meki monroi bolata, na marejji onroi matinro bola, biasa cia matinro matae, iyanatu napaggurung Nabitta paddoangeng. Dalam Al-Quran itu ada, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaihi." Jadi itu ko to tama bola itu mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu untuk tau tuo. Bere sellengnya untuk tau tuo yang dilihat oleh mata. Sibawa menutup pintu jin supaya tidak masuk dalam rumah. Itu fungsinya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi nasuroki Nabi tambahi. Itu di dalam ayat, dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaihi." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, bere sellengi alemu. Makanya ditambah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nigaro alaina, aleta, wa ala ibadillahis sholihin. Ah, iyanaro malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itulah yang tidak nampak oleh pandangan lahiriah. Jadi makhluk halus ibere sellengi, siba makhluk kasar. Kan makkiro. Jadi itu ampai dua bere selleng. Ko meki tambai wi, engka to hadis Nabitta, ke sahabat pole Yaman makkutana, itu niale paddoangeng, yalengi qul huwallahu. Surah Al-Ikhlas, sibaca ketellu. Ko to tama bolae, bacani qul huwallahu ketellu. Jadi, aja mo taleppang ko pintu bacai. Okko kamasi ki rota tu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Maka dia tu untuk di bola, taga na baca bali bola dari nikah bola. Begitu. Masuk saja. Sambil baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Agai, tidak akan fakir orang yang tinggal di rumah itu. Dena kasiasi teko tu monro ko bola. Dena kana marejji dalle. Dimudahkan. Iya, mana rota baca, apalagi ko bolata tonri massapa-sapa dalle. Kegasa buka ruko, buka warung, oke, bola. Oh, itu makanja ladde. Setiap masuk itu dibaca itu. Itu ampai baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Iya. Jadi ko akkalaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sebenarnya kan tau tuo itu. Orang yang ada di dalam. Ya, mako ko dena kada, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kalami, "Lo, teguh." Assalamualaikum. Engka lalo makkalami, "Kum." Iya, dena lalo nasa, "Ya." Ah, kata dia. Dena kada, "Waalaikumsalam," makkalami, "Ya." Ini kan ada. Jadi ini jadi masalah, Pak. Iya. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Cukup dibaca, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Itu kan salam penting itu. Supaya jin itu tidak ikut masuk. Nasaba, ya, ko poleki mako mappangajian, masa de nacurki jin. Poleki pasae, nappa ni. Poleki makkabbe roppo, nappa ni. Setiap jalan dari sawah, dari kebun, pasti nacuriki. Nah, iyanatu supaya de natama ki laleng bola, iyanatu ampai suroki mabbere selleng. Karena itu yang menutup pintunya sehingga jin tidak bisa masuk. Nah, makkiro. Maka tu apa engka doa supaya de nitaki jing, engka to memang buka waju-waju engka ibaca supaya de nitaki jing. Iya, meki cemme engka tu ibaca supaya jin tidak tinggal di air. Kamana tu padongan? Meki jokka ibaca bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Pura massempajang assara, tai tutup jendela aja dibiarkan tak buka, agi baca sebut nama Allah. Paling makkeda bismillahirrahmanirrahim paling pendek, tapi ya ko meki paling sukku baca ayat kursi. Tapi ko 50 jendelata na ayat kursi mana kita baca? Apa di ulu? Begitu. Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha. Kan jadi masalah. Itu makanya yang paling simpelnya itu adalah menyebut nama Allah. Iya. Aja dibiarkan tak buka sampai mengeribi. Iya, ina tu ampai anak-anak itu dilarang berkeliaran, ko melo ni labu matanna essoe. Iya, na macala matanna essoe, suruh anak-anakmu masuk ke dalam. Iya, iyo pui di isuro manengi massu ko, nappa manengi lari. Yang paling parah itu nappai moto, nappai lo masselfie. Nasa sunset, ke sunset setan. Ini jadi masalah. Dan itu banyak sekarang, Pak. Iya. Tidak disadari itu. Kenapa kalau mau minum baca basmalah? Nabi mengatakan tempat air itu ditutup supaya tidak dimasuki penyakit. Makkiro. Itu, tapi dia itu nama kurang nama koko apa? Pak dena negaga bempa pada riolo tu. Riolo mi bempe makkoko akaranna. Iya pernah lari wae kui bukai. Nah, begitu. Kemudian yang keempat, saya wasiatkan tadi sholat. Kemudian yang kedua, perbanyak istighfar. Tapi ke istighfar tak? Minimal 100 dalam sehari. Istighfar. Ini mani meki baca astagfirullahaladzim jaji mato. Astagfirullah jaji mato. Iya mina salah ko makkalaki astaga, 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 astaga. Toh? Jadi astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu kan, tapi bukan itu yang sempurna. Hanya itu salah satu istighfar yang panjang. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aletani bawang iyaro. De pernah tama tau liangnge. Ya ko meki patama tau liangnge, astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyayikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa atubu ilaih. Tapalani. Maccio manenni iyaro. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya. Taddampengi pa Puang, nennia kedua tomatoakku. Wa li ashabi, nennia sahabatku. Wa li masyayikhina, nennia sininna guru-gurukku. Wa li ikhwanina, ikhwan, saudara, wa li ikhwanina, kemudian muslimin, mukmin, muslim dan mukmin. Tau mateppa aroane, tau mateppa makkunrai. Al ahya'i minhum wal amwat. Sininna iyatu siba matewe. Wa atubu ilaih. Tama manenni, mega ladde ni tilawangeng ko makkiro. Namo ciceng mi tabaca iyaro. Tabaca iyo astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tapi tania iyaro paling makanja. Nasaba sininna nabie engka maneng istighfarna. Nabi Isa engka istighfarna. Nabi Adam engka istighfarna, Nabi Ibrahim engka istighfarna, Nabi Zakaria engka istighfarna. Degaga nabi dega istighfarna. Aga istighfarna Nabi Adam, nabi pammulangnge. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yako Nabi Nuh aga istighfarna. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Makanya Nabitta engka tu istighfarna. Iyako esso yalengngi ko Nabitta, Nabi itu disebut Sayyidul Anbiya. Hari yang diberikan kepadanya disebut Sayyidul Ayyam. Pangulunna essoe. Karena diberikan juga istighfar kepada Sayyidul Anbiya, maka disebut Sayyidul Istighfar. Nah, jadi iyanaro istighfar terbaik untuk kita. Itu Sayyidul Istighfar. Iyanaro tabaca. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. To? Tapalamo to? Itu jadi hafal, insyaallah. Ciceng, mo ciceng mi tabaca. Makkeda Nabitta, namo ciceng mi nabaca ummakku dijamin oleh Allah. Najamin itu Puang Allah Ta'ala itu baca. Baca ko mangaribi, najamin Puang Allah Ta'ala ko mate te tu wenni sa suruga. Ya, ko baca ko essoi na to mate tu essoi, ijamin sa suruga. Jadi ciceng na tabaca ko mangaribi, ciceng ko subuh. Manessa ni jamina, demi nakkeda Nabitta langsung tama suruga, makkedani ijamin. Ya ko mega dosata, metta ki ganrusu. Gitu. Jadi jangan pahami makkeda langsung tama, tidak. Iya, pada itu ko engka tau massumbang ko masigi, tau mau palade tu, Pak. Nasaba ibangungang bola ko suruga. Tau mau palade tu. Makkeda, tapi magala massumbang ustaz na de nengka nalo mabbere jama. Namo de nalo massempajang ko masigi e. Namo de nengka nalo massempajang, namo de nassempajang. Yang penting sellengi. Nengka mo sumbangan ko masigi, tette engka bolana ko suruga. Dewi natama. Iya. Iya, makkiro. Kan makkedami Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungang istana ko suruga, de nakkeda Nabitta ipatama suruga. Tapi kan sempajangnge buka pintunna suruga kan? Kan begitu. Makanya pe makkeda sempajangnge. Kemudian yang kedua istighfar. Yang ketiga salawat. Aja lalo nakurang salawat tabaca. Makanya tomatoatta dulu na maknai ladde tu salawat. Pa engka hadis Bukhari Muslim. Hadis Nabitta dari Sahih Bukhari Muslim itu. Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintai Rasul dibanding dengan yang lainnya. Makanya Nabitta, de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasi pappojinna lokko ria dibanding yang lainnya. Kepada istri, kepada keluarga, kepada anak. Pokoknya yasi pappoji lokko Nabitta. Nappa yaseng sukku teppe'na siddi tau teppe'. Iyanatu najabarkan tau panrita, makkeda aga maknana iyaro. Iyanatu engka gaga nelli, mabbarasanji jolo nappa napake. Karena takut kalau dia lebih mencintai daripada Rasulullah, makkeda de, assalawat ko joko tu. Onro to na Pu Imang, oto danni nalli, menre Pu Imang, malokko ni mabbarasanji ko riase, makko, Pak, de nakalangi, ko de nako yase oto. Oh, itu kan begitu. Tapi de to gaga ko Sidrap makkoro kapang. Iya. Imangnge na imang. Apalagi ko i tau malampe na tau matoa to na kasi malokko ni mabbarasanji de apa na cinampa. Kenapa? Bangun bolai. De tu nonroi mabbenni bolana ko de nabbarasanji jolo. Mage nasaba dia takut, makkeda jakka malebbi upoji bolaku na iya Nabitta. Dan barasanji itu kan salawat kepada Nabi. Itu botting paru, maladde pa ko botting paru. Matakko ni abottingnge, tudang siesso be, mabbarasanji siawenninna. De itu nakalai, ko de napabbarasanji, nasa de abbarasanji ke jolo. Magai, supaya sebelum dia menyentuh istrinya, dia dulu membaca salawat kepada Nabi. Ya, makiro. Engka gaga nalupa mabbarasanji, itu ji maknanya, Pak Bu. Bahkan ko molo diperdalam, iya ko lebbi mega mopi bicara linomu naiya salawatmu lokko Nabitta, de pompoji Nabitta. Iya idi manenna e, pegai memang ni salawata. Yo pui di tau mamakko, namo siratu mi. Yo pui ro makai cocok ini memang, suruh memang ni masalawat. Minimal 10.000 nabaca gitu. Iya. Supaya magai, lebbi megai bicara salawat, naiya bicara linota. Itu tanda bahwa kita betul-betul cinta kepada Rasulullah. Iya. Nama gampang mo salawat itu, tulle mabaca 10.000 siesso to? Hah? Bisa. Bisa. Yang penting aja na salawat lampe, ko salawat Ibrahimiyah tabaca na melo 10.000 empat di ulu. Iya, iya mani batta baca. Pakai salawat Jibril. Yang Allah sallallahu ala Muhammad. Nah, iko sisebbu itu 10 misi di menne. Iya. 10 misi di menne itu ko sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 10 misi di menne itu na sisebbu. Tabaca ni gare sisebbu sebelum subuh, sisebbu ko pura massempajang subuh, sisebbu sebelum loro, sisebbu pura massempajang loro, sisebbu sebelum asara, sisebbu ko pura massempajang asara, 1000 sebelum maghrib, 1000 sesudah maghrib, 1000 sebelum isya, 1000 sesudah isya. Karena 10.000. Siesso, makanya mega ladde tu, Ustaz. Sisebbu napa le? Kurangi si 200 subuh, 200 loro, 200 asara, 200 mangaribi, 200 isya. Sisebbu ni. Makkeda namu iya tu mega to, 100 na pale. Iya. Tak 20, 20 na. 20 ko subuh, 20 ko loro, 20 ko asara, 20 ko mangaribi, 20 ko isya. Makkeda namu iya mega to, 10 na. Ya ku iya tu 10 marajing mopa mati bawang ni. Iya. Cuma memang salawat itu kan penting. Itu nasaba langsung lokko Nabitta. Kemudian passidekka. Aja lalo na dega passidekka. Usahakan setiap rezeki yang diberikan kita sedekah. Apa iya mitu na yaseng te tau kanja ko mabessai. Ko passempajang mi te yangga mi tau mateppe. Ena passempajang masekke de siga buah-buah ne. Pak makkeda te passempajang bawang ya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tette tuli yangga tau kanja. Wih, kanja patiang pada de na sempajang. Iya. Apa masekke? Jadi iyana tu nakkeda tau panrita, ko meko yaseng tau kanja, abessako. Tapi ko meko yaseng tau mateppe, assempajangko. Sisala tu. Jadi engka tu tau mateppe, tapi de niangga tau makanja. Pak liwa ikeddina. Nah, itu tau sekke, Pak. Namo tau sekke cacat tu. Iya. Makanya tu nasa sekke patiang pada liwa pi alena. Iya. Jadi apalagi ko makkedani passempajang bawang, tisimeseng bawang, lasuna. Itu lasuna de ga isakna oli mamesseng, ampu mani tangana. Itu gare lasuna calla. Talalle ni gare tanah oli maneng mi. Itu ga isakna itu ampe ko makkeda te bawang, anu de ga isakna. Iya, isappa-isappa de je gaga oli maneng mi tangana, wi ampu na mani. Iya, ina riaseng bawang, iya tu ampai kongkarang ke bawang, ustaz bawang, oh, maka jadi tu. Ustaz lasuna, sisa ga gunana. Iya. Apalagi ko makkeda passempajang bawang, de ga. Iya, itu penting itu. Jadi makanya dalam kehidupan ini mesti ada sedekah. Iya tomi tu passedekah narampe kita matteru. Iya. Jadi usahakan itu pappedaleta aja je tamasekke. Makkeda, magi de tadi nasenai aja makkareso. Coba kita nawa-nawai di. Aga karesomu nangka dalle'mu makkeda mabbalu-balu ka. Niga pattuji atinna tello mabbalanca ko tokomu na makamoti ga pabbalu, magi nakko iko lo matai mangelli. Itu Allah yang mengarahkan ke situ. Maka bersyukurlah, maka keluarkan. Kemudian harta itu dititip oleh Allah. Nasaba khalifaki, yako tasabarkangi, tette natambaiyangi. Tapi yako de talabberengi, de tu natambaiyangi, napalette lako tauleangi. Pada mi itu tim sukses e. Iya nengka tim sukses ya le, di naisuro mabbagiang na de nabbagiang, de na nile pe mangitu rasa makalasi raja mana moling. Makko mati itu sitonganna tim sukses na matoke tu Puang Allah Ta'ala. Okko idi natitip orang perang nasaba engka hakna to kasese nasaba tania Puang Allah Ta'ala langsung lo mabberengi dalle. Natitip mi okko idi, idi pamatu mabbagiangi. Makanya disebut amanah. Itulah khalifah pengganti Allah di muka bumi. Iya mi ko de tabberengi, napalette tu. Makkeda i de na amanah iya tau. Sappa tau leangngi ni dalle. Makanya de tu gaga tau, Pak, tau sogi mabessa massidekka, no asogiranna tuli tattamba. Tapi nangka tau sogi de najampangi sekka natitai bangkaro mate. De napammanarang lokko wija-wijanna. Memang karena Allah mengujinya. Nah, makkomiro. Iko naujiki Puang Allah Ta'ala tau saka laloi. Buktikangi makkeda de. Uwabbere memang, bahkan makkeda Nabitta, aja mumaselang, iya ko lebbi pabberemu naparewaka ko Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Aja tamaselang. Na iya mi je tu nia punna gaga ko pura yabbere, iya ko idi ma ko ide pa nia bere, de tu nia punna. Itu dari orang paratta. Iya ko engkai takkatenni, de tu tabawa. Kan amanah. Tapi iya ko pura tabbere, tapunnai itu. Ina tu nakkeda harta tidak dibawa mati. Cocok ni de metto mbawa ko mappunnai, tapi abbere ni gare tanu mappunnai. Ina tu nakkeda iya depi nappengka, iya ko engkai tu depi. Itu maksudna. Selama takko mopi limatta monro lawangnge, de tappunnai itu. Apa ko mati, bene monre malai. Apa mero? Iya. Iya, manessa, Bu. Iya. Kadang nggak manyameng sisa nyawana, nasaba nyameng pa nyawana silakko ulawanna. Iya. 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 Pak, mega make ke tau makkoro, Pak, nasekkekan ni tiga ro nangka gaga melo nanre de nanre. Nasaba melo pasipulu melli anu, melli anu, itu tau liwa sessana. Tau sekke ladde tongeng itu. Pak, namo si tiga ro na nasekke katto. Makkedai gurutta, iya ko macinna ladde ko manre doriang. Nengka di muappunnai de nagenna molliang doriang, ya aja na doriang melli. Lao melli pop ice rasa doriang. Aja mupasilempui tiga ro. Iya. Iya. Apa mega tu tau nasekkekan alena. Iya. Saya dapat ilmu itu dari salah seorang yang ada di Kolaka Utara itu. Aga napodang, iya tiasangnge nak tau malempu tania tu tau mitte gagana tena parewakeng lo bolana tania. Sabbinna mi lempu iya tu. Kega sa tau malempu, iya ko engka aga-aga nacinnai, de naniayai alena. Iya, biasa di tu makko tu, wih, kanja perlu dorian nate, isi aga dorian tu nasa 100 sok, nasui, suni padahal 1 juta dina perikanto. Iya. Nasekkekan alena iya tu. Iya. Makanya makkeda gurutta ko de mulle melli ro doriang siddi lo bano sappa pop ice rasa doriang muinungi kada pasilabu tiga ro. Iya kan? Pak Guru kecil. Kalau begitu. Iya. Aja, jangan menganiaya diri. Pada itu ko kagage sarai atau cakkaruddu, papi sawi, loki matinro. Aja ni selesai mata, mata pakai itu di mata cakkaruddu, cakkaruddu nasu, wih, na cairi matanna. Mabalu, kau panasa, tuli warepana, tu pacakkaruddu. Aja, jangan kau menganiaya. Pergi tidur, istirahatkan dia. Iya. Aja, Pak, maka tega tau makkoro, Pak, pokokna nasessa tongeng alena mabbalu makkere-kere, macairi maneng tau. Iya. Kan begitu. Kemudian yang terakhir, ini sijana lebih. Iya, setengahna ni tellu. Ini setengahna tellu. Kemudian saya minta tapalappari atitta. Kuncinya kan di sini. Iya kega tau mega sussana sitongenna adalah orang yang banyak berprasangka buruk. Tau mega makkapa makaleleang. Iya ko tulle kapa madeceng sininna kai pasti. Degaga. Kata paki, saya itu punya prinsip sederhana. Makkedaka, iro Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase lokko ri atanna. Masa mana nalengnga anu majae? Na maraja pakkamasena. Jika Allah cinta kepada kita, kenapa Dia kasih yang tidak bagus? Jadi, ko engka gaga poleki, na de namai kaja tasaddi makkeda tidak sesuai harapan, sitongenna itulah yang terbaik. Cuma de mitissangi makkeda ero lebih makaja. Jadi, jangan pernah berburuk sangka kepada Allah. Yakin karena Allah Rahman Rahim, maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. De namungkin Puang Allah Ta'ala naleng anu masalah atanna narekko iya napoji. Itu aja kuncinya. Makkedaki tu kapang, ai maje pe na de nasesuai sibawa. Tidak, demi tu tisseng. Engka aga-aga natahang Puang Allah Ta'ala supaya mage tidak merusak untuk kita. Mage ga tau makopa. Iya wettunna mamotoro sigande benena lo mabbere jama ko masigi, sisenna mangoto maccanring lakkainna. Iya. Aja takkeda mangoto menre ni dalena, de menre dalena, menre mi masalahna. Iya, apa wettunna mamotoro sigande lo mabbere jama. Sisenna melli oto maccanring. Iya, engka tau tau, Pak, de nengka noto massempajang tahajud, toli manoto mi sinetron. Itu maneng urusan, maneng urusan, ate kejang mapeddi watangku Surabaya, mapeddi do cilina, apa, apa, HP nita. Padahal ke lakkainna jama-jama de nisseng. Iya. Nisseng maneng urusan ate, de nengka noto massempajang tahajud. Sisenna maccanring lakkainna, nappai massempajang tahajud. Oh, moto massikiri, subhanallah, subhanallah. Mati maccanring lakkainna. Sebenarnya itu bukan musibah, tapi itu cara Allah memanggil kita supaya kita dekat kepada-Nya. Itu bukan sesuatu yang buruk. Cuma carana mi apa, ya wettunna nalengi nikmat, de to maddeppe. Pada ko engka idi anakta, makkeda itu natulu kiringa di, de nengka nubba, de sisa jalengi di, engka di pole, kada iya pape muangka ko de balik ko di, makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Kadang ketika orang diberikan rezeki dia lupa, tapi ketika ditahan rezekinya, nappi massumpajang, Allahu Akbar. Jadi, engka passinga. Tapi de to gaga ko di. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.